Okay, okay, okay. Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath, malɛ ji̱ nɔ bi̱i̱n diaal la gui̱i̱ kä Nuer.tv, malɛ. Cɛ diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ. Ba bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ma nyiman ni Mɛri Yaŋ Dɔw Pal ŋä yɛn la bä raar kä yɛ gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Kä jɛn bɛ yɛn nöŋ läri tin kɔn tin te piny kɛnɛ tin ci tuɔɔk rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä South Sudan. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn mi ji̱ ram mi pa yɛn ŋä guɔ̱ɔ̱r ɛn walɛ. Ci ruac ji̱ kɛ kuäär Division 20 ni Mɛri Yaŋ Dɔw la General Mɛri Yaŋ Dɔw nyiman wuni kä nyaadiɛn kä wuni. Ciekdiɛn bä kä wuni kä man ɛ ciek nuɔ̱ɔ̱ri kä jɛn ɛ nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ nyaadiɛn kä nuɔ̱ɔ̱ri kä ciekdiɛn kä nuɔ̱ɔ̱ri kä jɛn bä ɛ journalist. Ala ɣöö mi li ji̱ nuɔ̱ɔ̱r weu. Nuɔ̱ɔ̱r weu diaal a kɔɔth ɛ nɛ kɛ ni piny. Ɛn tämɛ bia raar yɛ nuɔ̱ɔ̱r weu ni diaal kɔn ɛ te piny kä Jubɛ guɛyɛ Mɛri Yaŋ Dɔw kuɛ jɛn bɛ ba break right now. Ba raar kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ ba yɛ ba la riet tin kɔn tin tiek. Yɛn ɛ ti naath diaal. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bä bɛ raar yɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱ gui̱i̱n ɛ tɔ̱ cä yɛ nyuɔ̱ɔ̱r kä Nuer.tv guɛyɛ kɛ mal kä luaŋ kä bia video dan bia share. Ɣän bä wä kä message. Cia di nan a payɛ kɛt cia liŋ. Min bek kɛ ŋä raar ba raar kɛ jɔw wen cia liŋ kä cia nɛn kä social media ɛn ɣöö dhɔr kä dhɔr raar rɛy lɔ kä ruetdɛ. Dhɔr raar rɛy lɔ kä ruetdɛ. Kä min rɛw kɛ ŋä ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö jɛn li̱a̱k ɛ dan ɛ pär kɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛn ɣöö dee gat di nɔ i̱ diɛ rɔ̱diɛn nä kä rɔ̱diɛn. Jɛn puɔ̱nydɛn tämɛ Kuoth jal lätdɛ nä. Cɛ gaat ja̱a̱n wä jiö bia raar wiaa luɔr a lia̱a̱dun ca kɔn nöŋ lia̱a̱ yɛ Kuoth Nhial ala Kuoth ca Kuoth in ca kɔn. Cäŋ ɛ dan 2 days ago cä bɛ raar ci jiö yɛn. Tɛkɛ nɛy ti a wa nööŋ kɛ na. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ci bo̱r ji̱ nuɔ̱ɔ̱k wä wä cɛ kɛ wä ko̱o̱c cɛ kɛ wä jiö bia raar kä gaat ja̱a̱ni diaal tin kɔn in ca gel kɛ gaat lɔɔkä. Ca kɛ jiö bia kɛn tämɛ te ruac thokdan nɛ ɛn gua̱a̱th ɛnan ɛ bɛ rom thi̱n gua̱a̱th bɛ wä wɛ tuɔɔk thi̱n ɔ. Cikɛ gaat bo̱r cäär kärɔ kä bo̱r cäär cɛ mat. Ca wä bikɛ ben mäni ciëŋ da̱a̱ mi wi̱i̱ kɛ wä gueer wi̱i̱ kɛ nyɔt bikɛ ben mäni ciëŋ da̱a̱ bal yieen kɛ mor nyaŋ ala mor nyɛ biɛl. La guɔ̱rkɛ cieŋ a ba dup a ru ba dup. Nɛn wä ci wär jäŋ a cɛ lia̱a̱dɛ bä lor ni cäŋ. Ɛn wanɛ mɔ bi ŋuɔ̱t diaal tɛk kɔn tɛk liep kɔn a bikɛ cuɔ pɛn thil nyɛn tɛth kɛ lɔcdɛ bä wä kä topic kɛ nhiam a ka̱n wä kä topic tɛk advice mä kamɛ maari diaal. Nɛy diaal a kɔn a guic yɛn a kä social media nɛy ti la pal kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛ tëkdä ni wal ni mëë ta̱a̱n kä Africa ma ni ɛn täämɛ. Tɛk advice mä kamɛ yɛ. Ɣän ma ta̱a̱ gua̱a̱mɛ ta̱a̱ thi̱n a la nyandɔw palɛ. A ɣän nyandɔw pal mi la nyal mi la ciek. Ciɛ ŋän nyam mi nyal mi la nyɛ dhuɔri. A ŋän nyam mi la ciek mi tekɛ gɔl ta̱a̱ kɛ family. Mëë dan ɛ ci Kuoth ɛ woc rɛy muɔ̱ɔ̱n mi cɔal kɛ muɔ̱ɔ̱n nan kä Africa cɛ ŋä nööŋ ro̱l kɛ wa̱i̱ni. Nööŋ ŋä kɛ ɣöö ɣän ca ŋä dee na. Kä thilɛ duer mi cä dui̱r cuɛ ŋä nööŋ cɛ ŋä nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn ɛ cä jiäk tin go̱r yɛn ɛ ni pan ɛ ɣöö dee bä raar dee rɔɔdɛ bä la̱r yɛ ɛn ɣöö tëkdä mi tëk ɛ ŋä tëk ɣädi. I̱ kɛ ɣöö ci Nuäär wee wä cikɛ ruac. No. Ŋäni yɛ la̱r ɛ nɛmɛ. Nɛmɛ ciɛ mɛ pay toon ɣöö bi naath bikɛ ruac. La̱r kä jɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuäär wee wä nyandɛ wä jakä Africa jɛn ɛmɔ yɛ kɛ ŋɛɛ lɔaac yɛn ciɛ maarä diaal kɔn i̱ guic yɛn a. Yes, Africa mundan. Africa dhɔran, Africa ka̱n ilo̱. Mëë jay thi̱n mëëdan jay kɛ lia̱a̱. Cä lun i̱ jɛ ɣöö bä ku jiɛɛn a bä ku dɔ̱ piny kɛ family dä i̱ bä ben kä Western world, no. Jay kɛ lia̱a̱ ni mɛ puɔ̱t kɛ ŋä, puɔ̱t kɛ ŋä ni kɛ bi̱i̱ni ti cɛ ŋa puɔ̱nydä. Ci kuakä diaal cikɛ duɔth. Family dä kɛ li̱w jakä Africa. Mi cä ben rɛy wec mɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. Kä ci rɔɔdɛ bɛ jiɛ warɛgakni ti kɔn la jäl kɛ na kä dɔ̱ŋ cä tekɛ yio̱w. Dee wä kä Africa. Ci Africa kɛ li̱w mɛn ca ŋä pen wä thi̱n. Ɛ wi̱i̱ tin kɔn tin ca ŋä pen wä thi̱n kɛ wi̱i̱ da̱a̱ rɛw kärɔɔdiɛn. Ɛ Kenya mëëdan ɛ kuaŋ la accuse in ɛ kumɛ South Sudan. Cä dee lan kä Kenya. Mi cä wä wa kä Africa tämɛ cä rɔ jiɛ ticket. Ciɛ mi cä wä kä Africa cä dee lan kä Kenya. Cä dee wä kä South Sudan. Dee wä wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn diaal kɔn ciek kä Ethiopia, dee wä kä Uganda, dee wä kä Rwanda, dee wä kä dhɔr in cɔal kɛ ŋa̱t kä dee wä te thi̱n, dee te thi̱n. Kɛ ɣöö ɣän ɛ ɣän ciäk. Wec ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n a thilɛ ŋa cɔw thi̱n, cɔw dee jakä Africa. Mi ci Kuoth ɛmɔ ikɛ yio̱w, a ci Kuoth ɛmɔ ikɛ yio̱w dee wä kä Africa. Ciɛ duer, I don't think ɛ go̱o̱rɛ anointment. Thilɛ anointment mi go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö ŋän ɛ ŋän ciäk. Mi ci Kuoth ɛmɔ ikɛ yio̱w kä cɛ ŋä mɔ ikɛ warɛgakni jal kɛ ɣöö wec ɛmɛ mi ci ben thi̱n. La bi rɛy kɛ document ni wecdu. Lakin mi ci ben rɛydɛ, ɛ ci ben rɛydɛ ci mi cɔal asylum ciɛ thiec ni kä matar ɛn ɣöö ɣän ɛ ram mi ta̱a̱ kɛ riɛk kä ca riɛkdu ca liŋ. Bumɛ tetdɛ ɣöö bi jiɛɛn la wi̱i̱ jiɛɛn i̱ tekɛ run an dhieec ba i̱ kulɛ moc kɛ warɛgakni jal. Mi cä ŋa̱l ben rɛy ɛ ci Kuoth ɛmɔ ikɛ warɛgakni jäl kɛ ŋä. Ciɛ duer ɣöö dee wä kä Africa yɛn ciɛ maari dee wä kä Africa. Dee wä kä dee wä luny jɔw. Thilɛ mi jiäk thi̱n. So yɛn nɛy ti kɔn ŋɛɛ lɔcdun kɛ ti lat kɛ Nuäär wee ciɛ ma social media tiɛtdɛ jɛ. Yɛn maari diaal kɔn ci yuat kä diɛɛr yɛn ɣöö nyandɛ wä ca wee ti kä Africa ba ji̱n a ja̱a̱ŋ. I̱ ji̱n mi ti kä Africa kä la thiec ɛ parent kä. Ala ɣöö yɛn nɛy tin kɔn diɛɛr. Mi ji̱ ram mi kui̱ parent kä yɔn ni ŋä kä kä bi la̱r mi la thuɔ̱k. Cuarɛ la diɛɛrɛ a bia ti kɔn lat kɛ Nuäär wee bia kä naŋ ala gua̱a̱rdiɛn. Ŋän mɛ ba la̱r yɛ gɔaa ŋän ciek. Liɛŋɛ jɛ gɔaa riet ɛmɛ ba la̱r yɛ. Te cɔwdä tɛk kä Africa. Mi ci rɔɔdä jiɛ ticket mi ko̱t kɛ ŋä dee wä kut ciaadä. I don't think go̱r anointment. Ca anointment ca yɛ go̱r dee jiɛɛn kɛ ɣöö mɛ moc ŋä kɛ ticket ɔ kä moc ŋä kɛ warɛgak kɛ jɛn gua̱a̱mɔ. Ɛ ɣöö cä rɔɔdä luäŋ ɛ ɣöö dee wä kɛnɛ ben dee luäŋ kɛ mi dee airport. Thilɛ duer mɛ te thi̱n wec gua̱a̱r. So mi ca use ɛ Nuäär wee cuarɛ cua guɛy ni nyandɔ yɛ nyan kɛ lia̱a̱ kä Nuäär wee ca ŋä mi luäŋ nä kɛ lar ni yɛ thuɔ̱k. Kä min kään ŋä ci ŋä kään maarä daam ŋä kɛn gua̱a̱r kään ŋä Kuoth Nhial kɛn Kuoth wee la yɛn a cɔɔl ya kɛɛl kä ŋä. So bä jal ɛn gua̱a̱r mi ca jiɛ wa̱a̱ thi̱n riɛkdä kɛ yio̱w kärɔɔdiɛn kɛn a warɛgakni. Mi cä rɔɔdä jiɛ warɛgakni jäl kɛ ŋä dee jal dee wä ɛn gua̱a̱r dee wä thi̱n. Ku ka wi̱i̱ ti ta̱a̱ thi̱n kä Western world dee kɛ visit ɛn gua̱a̱r mi cä jiɛ wa̱a̱ thi̱n dee wä thi̱n. Lakin ŋän ba kɛ lat a lat dee bek kɛ ŋä jɛn ŋuɔ̱t kɛ mi guɔ̱ɔ̱r ni jɛ. So jiɔni yɛn maari diaal wä lɔcdun a kɔc kɛ kui̱ kä ti lat kɛ Nuäär wee. Mi bä kä la ka bä raar cual jua kapä ni kɛ la go̱rɛ jɛ biaŋ a yɔt kä. So mi thi̱n ti ŋuan cä kɛ jiɛ lɔŋ. Kɛ kui̱ ruac in ca lat nyam naan. Nyandɛ wä cɛ te kä Western world ŋuɔ̱t kɛ la lat kä jɛn ciaŋ. Ni puɔ̱ny wur mi cual Bol Brown la lat jɛn ciaŋ. Kä Bol Brown la but ɛ wä kä Africa cɛ pen wä bi luny kä America. La wɛɛkɛ bɛ wä luny jɔw thilɛ mac kälɛ. So dee jiɛɛn bä dee wä kä Africa mi cɛ rɔɔdɛ jiɛ wec mi dee wä lan thi̱n dee wä thi̱n. Ɣän ta̱a̱ kɛ cɔw, ɣän ciɛŋ mi ta̱a̱ kɛ cɔw. Liɛpɛ tiaar bi tuɔɔk nɔ gua̱a̱m bi tɔɔn mi a ben bia nen bia te ŋäc mi gɔaa wä nyandɛ wä ŋum tuɔɔk kä jɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱n dee lar nɔmɔ Kuoth malä kä te kɛɛl kɛ yɛ yɛn maman diɛ lɔcdun kɔc ŋän a thi̱n mal puɔ̱ny a thil mi bi ŋä jɛ. Ŋän bä ben kä news kɔn. Bä ben kä news kɔn. News kɔn tin bek kä ŋa ba kä gat di nai kɛ kä Lɔw liɛŋ nɛmɛ. Ala nɛy ti kɔn ci ben. Cikɛ ciek kɛ nɛy ti wal mɛy. Nɛy ti kɔn ci ben kä yɛn täämɛ cikɛ ciek kɛ nɛy ti wal mɛy. Kä nɛy ti kɔn ci ben kɛ nɛy ti baba dɔm ni lia̱a̱diɛn. Ɣän wal mɛy tɛkɛ riɛn mɛ cä la̱r yɛ. Cä jiö ciɛ maari. Ala ko̱r mɛ bɛ yi̱ŋ a ko̱r yäŋ. Nɛy diaal ti ca dhorkiɛn ca kä cua̱th tööŋ. Cikɛ jiö bi gaatkiɛn tɔ̱ raar kä pua̱nykiɛn bi wä tɔ̱ ti nɛn kɔ̱kiɛn ciɛ kac. Ɛ jɛn ɛ tämɛ jɔɔc ɛ ja benä. Mi kualɛ lar yɛ yɛn dhɔl maar diaal na kä Wuror kä Nyirɔl dhɔr mi cɔal kä Akobo. Liɛŋɛ nɛmɛ. Ala ma la lar kɛ jɛ te ɣɔw kɛ siasa ma ciɛ te ɣɔw kɛ politik mi la rɔɔdɛ. Politik la leti jɛ gua̱n nan ci lia̱a̱ cɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Thilɛ mi näk nɛɛku. Kɛ biɛ ŋa̱c gɔaa ram mɔ mi wi̱cɛ wä guɔ̱ɔ̱r mi wä na loc thuni duel irun. Ci bi wä kɔɔrɛ la wä jɛn ca bi wä cɔl i̱ gar ŋa kɔɔrɛ. Ciɛ jɛn. La läti jɛ lɛ wä ji̱n tɔ̱ wi̱nɛ ku dil te kui̱ raadɛ diɛn. Lakin mi cɛ cop li̱th a cɛ cop li̱th la duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ la dääk la wä raan gua̱a̱dɛ. Gat di na iliɛŋɛ nɛmɛ nɛy ti kɔn ci ben kä yɛ. Nɛy ti kɔn ci ben kä yɛ. Ca nɛy tiɛ wal mey tiɛ kɔn ci ben mɛ ɣöö mɛ bä kä yɛ wal mey wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nɛy ti kɔn ci ben kä yɛ tämɛ tin wäth kɛ Bol Makuëëc. Ɛ cuŋɛ rɛydɛ jiök na bä nyieny kɛ yɛ kɛ jɛ. Wec gua̱a̱r thilɛ kɛ luɔt. Thilɛ kɛ luɔt. Duŋdɛ ɣöö a ku te ni kua̱r tin kɔn ca rɔ ka̱m lia̱a̱ yɛn dhɔl diaal kɔn gaŋ a cieŋ a da̱a̱n ti ŋäc raan a ci raan dee mɛ wä Bo̱o̱r wä cieŋ a la Buɔr. Ci raan dee mɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ dhɔ tui̱ni mi naan a bɛ wä cieŋ a la Tëy. Carɛ kɛ mun lɔɔkä a kän cäŋ känɛ ni kuɔny. Ba raar kɔ jiɔ yɛ wä carɛ kɛ mun lɔɔkä kän cäŋ känɛ ni kuɔny. Ma bɛ tuɔɔk bɛ pɛn go̱thdɛ mɔ. Cuarɛ gaat Bo̱o̱r, cuarɛ gaat Bo̱o̱r jakä wä kɛn bikɛ wuth ɛ kɔ wuth i̱ yiëë jaathin. Ɛ kɔ wuth ɛ kɔ wuth i̱ yiëë jaathin. Ti ri ci ka lar yɔ̱a̱ŋ. Ti ri ci ka lar yɔ̱a̱ŋ cikɛ ku com ni gua̱a̱rdiɛn pa̱ny a pa̱ny cikɛ cop gua̱a̱rdiɛn. Mi cikɛ ben ala ɣöö ki̱rkɛ kɛ ki̱r inan nööŋ kɛ ni riɛkdiɛn. Dhɔɔl lɛpɛ waŋdun kä Wuror. Dhɔɔl lɛpɛ waŋdun kä Nyirol County. Lɛpɛ waŋdun rɛy dhɔaaran kä Akobo. Ala juc jɛ wal mäc. Lotdɛ ni gua̱a̱rdɛ mɛ ca lar kɛ nhiam. Ca yɛ bi nyɔk kɛ juɔ̱ɔ̱c ala ɣöö jɛn mi cɛ ben kä käny cäŋ. Cɛ ben kä kuɔny cäŋ ɛ täämɛ. Cia bi loc kä käny cäŋ. Bi wä ni yɛn kä bia wëë kɛ wä nhiam ala ɣöö jɛn bia wä kä kuɔny cäŋ. An ciɛ ram kɛl. Ciɛ ram kɛl. Ŋän ci lɔcdɛ ŋɛɛr ni mëë ca ŋä jiök ɣɛy tɛkɛ dee mia̱r naŋ kɛ nɔ ca gaat Buɔr Thol wäkɛ rɛy lɔɔkä. Ci lɔcdɛ ŋɛɛr. Ŋäc yɛn ma pen nhial dɛm rɛy lɔɔkä ma payɛ mɛn tämɛ la ciɛk ni bɛl kɛ ma pen nhial dɛm rɛy lɔɔkä ma ŋäc yɛ luɔtdɛ gua̱ndɛ. Gua̱ndɛ mi cak yɛ mun inan ɛn pay larɛ di̱t ɛmɛ ɛ dho̱rɛ tɔɔdɛ cɔal i̱ Bandi. Ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn rɛy lɔɔkä mi nan i̱ cieŋ kɛ jɛ kän kɛ dɔw. Ko̱ri kɛ ŋuan kɛ dit cɛ wee rɛy lɔɔkä cieŋ kɛn kɛ dɔw ko̱ri kɛ ŋuan kɛ. So ŋän jiɔni yɛn dhɔl diaal tin guic yɛn ɛ gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. Thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri mɛ baba col jɛ baba destroy ni ciëndun ɛ wur jäŋä. An mi cɛ ku pay ɛ wur jäŋä tämɛ bä ku nyɔk rial kä mä yio̱o̱k kä yɔk. Biaŋä nyɔk kä nen bä ba raar ɛ nyɛ dieel kɔ ŋa̱c jɛ ca wecda ca dap wuni. Dhɔrä mi nan tëë kä wuni. Tëë kä wuni gaŋ kɛ nɛy ɛ kɛn. Tëë kä wuni wec nan ca dap wuni. Ci män lɔɔkä dap kä wuni. Wuni ti lo̱c kɛn kɛ lo̱c lonyni ka rɛy wec. Ci wur jäŋ a bi ben ala ɣöö jɛn ni bɛ ko̱r kulɛ bɛ dhɔrun kä bɛ lɛ jakä dhun köör. Ala ko̱r bɛ jiɛn ɛn täämɛ kä käny cäŋ bɛ wä kä kuɔny cäŋ. Tɛt in mi gɔaa mi ca lar panɛ jɛ wur mi cɔal kɛ Gat Col, Gat Col ci lɔcdɛ tɛɛth cɛ jɔw mi gɔaa cɛ lat cɛ rɔɔdɛ pan piny video dɛ ca liŋ ni gɔaa. Cɛ na jiɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal cɛ wee riɛkdan ɛmɛ thuɔ̱k rɛy lɔɔkä. Cɛ wee riɛkdan ɛmɛ nɛn yɛn ɛmɛ thuɔ̱k rɛy lɔɔkä cɛ wee lɔw nɛy tëë kɔn nɛy ca juɔc ɛ kɛn tëë bëë kɛ nɛy tëë ca lar ɛ wee kɛn bikɛ ben kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Cɛ wee tëëkɛ ko̱r mi di̱t ni ba ku nööŋ kä ko̱r ɛmɔ jɛn puɔ̱nynɛ ba kap rɛy lɔkä nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ji̱ thieekädan diaal cɛ wee ko̱r ba tɛ̈r cɛ wee riɛkdan kɛ ja̱ŋ bɛ thuɔ̱k rɛy lɔkä. Ala ko̱r tɛ̈r kɛ ko̱r dhɔlä. A lar yɛn i̱ gɔaa cieŋ nɔmɔ la lo̱k kɛ thuɔ̱k nɛ kɔnɔ ɛ ko̱r dhɔlä ko̱r jɛn ca thuk duël kɛl ca raar ciek kɛ kar jiaak kɛ kac ɛ wur jäŋä. An cikɛ ji̱n ɣöö biɛn diaal ti nyieeny kɛ kɔn kualɛ wä influence ni kɛ ko̱r tekɛ kuäärä. Ci Gat Col ɛ lar cɛ wee kɔn diaal kɔn i̱ diaal ti cɛ wee banɛ wä muɔ̱l lual. Cɛ wee ram mi a wi̱i̱n ɛn tämɛ i̱ ci lɔw rɔ̱diɛn ni kärɔ̱ cɛ wee jɛn bɛ ga̱a̱c irun. Duɔ̱ɔ̱r cɛ ku pay ben ɛn tämɛ thuɔ̱ɔ̱ ca ku pay ŋa̱c jɛn gua̱a̱dɛ. So jiɔni yiëë ɣöö yɛn wuni ti kɔn ca dak wi̱i̱ nan. La̱wkɛ yiëë gua̱a̱ nan kɛ jɛn a bia nuääri ka̱m raar ciɛ bia nɛɛkun dhɔrun Jinub Sudan. Bia ka̱m raar rɛy rikä. Ca yɛ jiö bia ka̱m raar rɛy rikä. Ca wee lia̱a̱ yɛ ma rɔl kä lia̱a̱ yɛ lɔw cikɛ thiee li̱eŋ ti guäthdiɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ci bal i̱ guäth in tekɛ lɔw. Ciɛ guäth lɔɔrä mi la la̱rä jɛ yɛ ɣöö yɛn mi ɛ jɛn ɛnan ɛ kän Kuoth yɛ kula ka̱m liak kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ kän Kuoth yɛ ka̱m liak kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn tɛɛkɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ tɛɛ mi ca biɛt yɛ bia lat ɛ jɛn ɛmɛ ci benɛ. Dhɔɔl ɛ jɛn ɛmɛ ci benɛ jiɔni yɛ ɣöö jɛn ɛmɛ ci benɛ. Ɛ jɛn ɛmɛ ci benɛ. Ciɛ jɛn mi cɛ cop ɛn täämɛ la wä cɛ cop göthdɛ. A cɛ cop göthdɛ ci lia̱a̱ bi wä ni jɛn kɛ mi di̱t ni jɛn kä yɛ. Lia̱a̱ cɛ bi di̱t kä yɛ. Bi lia̱a̱ di̱t kä gua̱n ciaŋ jiäkä kɛnɛ ram nan ca lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ thok di jiöm kä kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiet bɛ wä ŋɔ. Ca wee bɛ thok di jiöm kä kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiet bɛ wä ŋɔ ci ŋɔ ben kä ram mi ca rɔm kɛ run di jiɛrɛw. An ci gua̱a̱th thuɔ̱k kä ram mi cieŋ naath ɛ jiäk rɛy muɔ̱ɔ̱n Jinub Sudan bia Jinubin ka̱m raar. Jinubin bia ka̱m raar. Believe you me, ji̱ ram ɛ guiy ŋä ma ji̱ luaak guiy ŋä gua̱a̱th ti̱i̱ thi̱n ɔ. Ŋäth ɛ gɔaa wee ji̱n ci rɔ nyɔk kɛ luɔc kä kuɔn cäŋ. Ca lar yɛ nyiman wuni. Ci rɔ bi nyɔk kɛ mi luɔc kä kuɔn cäŋ. Ji̱n bi wä, ci bi wä kä käny cäŋ, käny cäŋ ci bi luɔc thi̱n. Ca ji̱ bi nyɔk juɔc kä köpɛ mi lar kɛ i̱ ba yɛ bä juɔc ni kä köpɛ ba yɛ nyɔk kɛ luɔc ni buny. No. Cia rɔ bi nyɔk puɔt gua̱a̱na. Cia bi puɔt thi̱n. Ciɛ jɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ ci ku ben ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kä duɔ̱ɔ̱rä bɛ thuɔ̱ɔ̱ la kac naan ɛ lɛckiɛn. A thil gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ duɔ̱c nuɔ̱ɔ̱r mac. Bɛ rɔɔdɛ nyɔk bɛ tämɛ kä ruaadɛ nɛy diaal bikɛ ben kɛɛl ɛ la ɣöö bikɛ pɛn gua̱a̱th kɛɛl. So ŋän ba raar kɛ com kä yɛn nɛy diaal kɔn ɛ gui yɛn ɛ. Kä nɛn yɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö ɣän. La̱r ni yɛ ɣöö mɛ naan ɛ bëë ca jɛ kuc ɛ gaatkun. An kɛn pua̱nykiɛn cikɛ lɛl. Excuse me. I think cä tekɛ jäl. Yeah, sorry. Cä tekɛ jäl. So rɔy mɛ jɛn an dee go̱rä dee lar kɔn. Yɛn nɛy diaal tin kɔn tin diɛɛr kɛ mɛn ci tuɔɔk kä lar kɛ ŋa̱t kä ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. Kä kɛn nɛy tin diaal kɔn tin guɛy kɛ rɔ̱diɛn ɛ ɣöö kɛn in wec lɔɔkä ca luäŋ kɛ dääk ka̱n luäŋ kɛ dääk. Gaat in a ka kɛɛl kɛn diaal. An ba mi gäy na ba lat ɛ kɛn kɛɛl kɛ Kuoth Nhial. Ba mi gäy na ba lat kɛɛl ɛ kɛn kɛ Kuoth Nhial. Mi dɔ̱ŋ diɛn in dee lar yɛ. Ala yɛn i̱ ti kɔn in te Kiɛɛr ti te mi gaŋ yɛn dup Kiɛɛr. Gua̱thni diaal Kiɛɛr diaal kɔn te kɔn thi̱n kɔ kɔn te kɔn kɛ dho̱r ti ŋuan te kɔn kɛ cieŋ kiɛ duay kä te kɔn kɛ cieŋ kiɛ tubo̱o̱r. Yɛn i̱ ti kɔn in dɔ̱ŋ te mi gaŋ yɛn gua̱th ti ti cuarɛ nɛmɛ cuarɛ jɛ liep gua̱a̱th kɛɛl. Ala duɔ̱ɔ̱r cɛ bi loc gua̱th ti tɔ̱. Cɛ bi loc thi̱n ɔ. Cɛ bi loc thi̱n a lar yɛn i̱ gɔaa. Bɛ pen yɛn gua̱nan. Gua̱nan a bɛ rɛ nyɔt thi̱n a wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɔal, a lɔl. A rɛy lɔkä. A jɛ rɛy dɛn lɔl ɛnan. Rɛy dɛn lɔl, rɛy kuëë lɔl ɛnan a jɛn a bɛ rɛ nyɔt thi̱n. Bɛ rɔ rɛ nyɔt thi̱n yɛn i̱ diaal kɔn te nänä. Tin kɔn tin guiy raan ɛ ɣöö dɔ̱ŋ tekɛ dep ya̱a̱ŋ mɛ dee yɔr nä dɔ̱ŋ dee wä put. A dit kulɛ wä rɛ yiëër kɔ jɛ ni rɔw wä nä. Mi ci rɔw mi ci ɛ kulɛ bä nä deri guɔpdɛ kulɛ bä lir kɔ guɔp rɔ la bumɛ. No, jiaŋ a röth kä kɛn bia gupkiɛn bia kä wa̱a̱ ti bia jäl piny. Yɛn liɛŋ a ŋä gɔaa. A la röth jiaŋ a kɛ. Kɛn pa̱nykiɛn bia gupkiɛn bia kä wa̱a̱ ti bia yɛn bia jäl piny. Cɛ wat rɔ go̱o̱r, go̱o̱r ni guɔp rɔ. Yɛn a la̱a̱k ni kun yɛn diaal ɛ guɔp rɔ a la la̱a̱k kä yɛ. Yɛn ɛ te diaal a tɔ̱ tin tekɛ mi liɛpɛ. Go̱o̱r jɛ ɣöö guɔp rɔ a la la̱a̱k kä yɛ kä bia jäl kä jɛn duɔ̱p ɛmɔ. Bia thuu. Gat di nɔ̱ɔ̱c bia thuu. Cia bi loc, cia loc jɔw. Ala lia̱a̱ wal mëë jɛn pek li̱ethdun. Cia rɔ nyɔk kɛ lia̱a̱. Thilɛ gat mi ba nyɔk kɛ mi na̱k kɛ näk ɛ wal mëë. Kä thilɛ cieŋ ba nyɔk kɛ mi na̱k kɛ näk ɛ wal mëë. Kä wur jäŋä ci bi wä ni jɛn kɛ ɣööth muundu. Liŋä gɔaa nuäär wur jäŋä ci bi ɣööth ni jɛn muundu. Wur jäŋä cɛ bi ɣööth muundu. Bɛ wee mi ri̱i̱dɛ ni rɔɔdɛ. Cäŋ jäl kɛ kɛ bum ti kɔ̱kiɛn i̱ ca kɔn rɔɔdiɛn bä. Ci gua̱a̱th cɛ thuɔ̱ɔ̱. Ala bum diaal tëë kɔn ɛ ca la̱t wal mäc ɛ kɛn kɛn diaal ci gua̱a̱thdiɛn cɛ thuɔ̱ɔ̱. So ɣän ba raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö thil mi. Ma ba ba kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ wee kɛ ben ɔ. Mi wee tɛmɛ wa la̱t ɛ buɔl ma kuëë. Gueyɛ kärɛw. Gueyɛ kärɛw. Dhɔl la jiök yɛn i̱ ciaŋ tuɔ̱ɔ̱m ɛ jiökun. Ala ji̱ raan mi jɛn gua̱a̱th mi tekɛ ley. La lath kɛ gaat däär. Nɛy di la göl kɛ gaat däär ɛ kɛn ɛ kɛ wuni. Kä kɛn kɛ wuni ci kɛn dee bɛ bo̱o̱th ɛ la wä ba jiök kɛ riet kui̱ kɛn nɔ. La wut kuɔt da tuɔ̱ɔ̱m kɛn ɛ wut diɛn ɛ kui̱ ga̱ŋ gat dädɛ. Tuɔ̱ɔ̱m ɛ kɔk kuɔn yɛn dhɔl diaal gua̱n diaal ɛ kɔn dee yɛn thi̱n. Tɛɛkɛ plan mi ca lat ɛ kɛn kä plan an ca lat ɛ kɛn ca lat ɛ ɣöö bi nɛ ti ti cuŋni nɛ kɛ dhɔr ciënda ba jay ni West Akobo. Liŋ yɛn na ca wee ba jay ni West Akobo. Lakin min di̱t ni jɛn kɛɛliw jɛn ni mi te kɛɛl kɛ Bol Makuëëyi. Ɛn ɛmɛ kulɛ te gua̱a̱th ɛmɛ kɛ gaat muɔɔrikun. Thilɛ nuɔɔr, thilɛ wur mi cɔal kɛ da̱k rum jök kɛnɛ Nyɛbiɛl thilɛ kɛ tɛr. Bɛ rɔɔdɛ ri̱t duɔ̱ɔ̱r. Bɛ rɔɔdɛ ri̱t. Puɔ̱mɛ kɔkun kä mi wi̱cɛ wanɛ ni la wä jɛn ɛ gat lɔɔkä a ji̱ la kɔn ɛ yɔ̱a̱n mac ɛ jɛn kɛ nhiam. Kuɔ̱m wä yɔ̱a̱n mac ɛ jɛn kɛ nhiam ɛ dämac du cɛ bi pɛn piny kä bi dämac dɛ pɛn piny. Cu yɔ̱a̱n mac yɔ̱a̱n ni wur jiäŋ ɛ mac. Ci Kuoth yɛ ka̱m dholi ja̱a̱ni. Ci Kuoth yɛ ka̱m dholi ja̱a̱ni kä bia kɛ baba la ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛ wee kɛ wä nhiam ci bun ɛn wä jɔw. Bi Kuoth kɛ na bi Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ wä kɛɛl kɛ yɛ. Jɛ rɔ ɛn lar yɛ mi ciek kɛ wä nɔ bo̱r ji̱ nuɔɔp ca rial kɛ wä jɛ nɔ. Ram bi liac wä nööŋ. Bo̱r ji̱ nuɔɔp ëë. Gat dhɔl ma bo̱r. Ci rɔɔdɛ luɛl kä bi li̱w kɛɛl kɛ wuni ja̱a̱n jɛn kɛɛl na lo̱n ɔ di li̱w kɛɛl cɛn a dan kɛ gaat nuɔ̱t tëë ci kɔa. Lo̱c jɛ lɔŋ ɔ di li̱w kɛɛl kɛ gaat nuɔ̱t tëë ci kɔa. Mi ci lia̱a̱ ku pɛn go̱thdɛ a kuɔni thi̱n cɛ ku gɔaa. So nɔmɔ jɛn a ben ɣän raar a la com pla ɣöö ɣän ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ ɣöö ɣän tɛk ka appointment ti guɔ̱ɔ̱rä. A kuɛ tɛm ni run a wek kɛ wä nhiam wec gua̱a̱r ma wecdan ma wek wä kɔ̱a̱c. Bialɛ te kɛɛl kɛ gaatkun kɔ̱kiɛn kɔn te kä media tɛkɛ mi bä la̱t. Tɛkɛ mi bä la̱t lakin ciɛ mi di̱i̱t cuarɛ diɛɛr. Tɛkɛ mi bä la̱t. A kuɛ tɛm ni run a wek kɛ wä nhiam tɛkɛ mi bä la̱t. So bä yɛ jiök ɣöö nɛnɛ mi wecdan ma wek wä kɔ̱a̱c. Kɛ ɣöö mi la no̱ŋ na ruac ɛlɔ̱ŋ la ɣöö mi tëëk kä ti gɔ̱l kɛ naath ɛ kɛn kä tëëk ɛ mi ca liŋ mi dee ben mi dee nɛ kɔn dee kɛ ɣam. Ciɛ kɛ ŋäc ŋäc nyandɛ ɣöö mɛ cä rɔɔdɛ lɔ̱ŋ kɛ ruɔ̱t. Ɛn tɛmɛ bɛc puɔ̱ny la yuac rɔɔdɛ ni raar bä ben ni raar bä bɛ lar. So mɛ wecdan mɛ wä Kuoth malä jɛ wä jakä ɣöö bi cäŋ puɔ̱nydɛ bɛ lɛp nhiam kaandan cɛ bi lɛp dääran. Kɛ ɣöö cäŋ mi lɛpɛ dääru jiäkɛ waŋä ji̱. Cäŋ mi lɛpɛ nhiam kaandu waŋä ram mi te nhiamdu. Mi wä cäŋ Kuoth la Kuoth wec nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wä cäŋ wä di̱t bɛ lɛp nhiam kaandan bä ruac la päl gaarä kɔn ti̱ti̱ kɛ juɔk. Bä ram moc kɛ 1 week tɛkɛ mi bä la̱t kɛ jɛn 1 week ɛmɔ cɛ kɛ mɛ ca la̱r yɛ ɣöö. Tɛkɛ ŋa̱t kä mi bä la̱t tɛkɛ surgery mi bä la̱t ta̱a̱ ka mi li mi ba lät kä ŋä a kɛ wa̱a̱y. Kä mɛ li yɛ dɔ̱ŋ bɛ go̱r ɣöö bä te duel wal. Ɛ kän ta̱a̱ dee duel wal dɔ̱ŋ ca bi nhɔŋ a ɣöö dee ben live. Ciɛ jɛn mi wä Kuoth malä jɛ wä rial kä ciɛ ma ŋa̱a̱th jɛ ɣöö bɛ rial kä Kuoth wecdan ɔ. Dɔ̱ŋ bä te raar cä bi te kɛɛl kɛ yɛ. So jɛn nan dee go̱r na mɔ dee lar yɛ. Yɛn ɛ kɔn la yɛn a go̱o̱r. Ɛ min dɔ̱ŋ diɛn ɛ com a wee kä gua̱n wurɛ mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col. Ɛ gua̱n Puɔt Ka̱a̱ŋ Col yɛn ɛ man Puɔt Ka̱a̱ŋ Col tëëkɛ mi go̱o̱rɛ mi tɔ̱nɛ bä lar yɛ ŋä nyandɛ ɔ. Ɣän ca liŋ kä ca ŋä yɔt kä nɛy ti ŋuan ni kɛn. Duŋ mi thil ɣöö ta̱a̱ kɛ appointment ni pan kɛnɛ pan ɛ jɛ dee yɛ moc kɛ video dee bɛ raar kɛ kui̱ kɛ bä yɛ bä com. Ca liŋ a wa yɛn i̱ diɛɛr yɛn. A wa diɛɛr yɛn kä gui yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci gat inan cia dap. Ciɛ tɛtɛkä ŋäni yɛ lar ɛn ɛmɛ. A la wut mi ciɛ dap ni cäŋ anan cɛ bä raar mi ji̱n ciäk. La ŋi̱i̱c jɛ ɣöö jɛn a gua̱ riŋni. Thilɛ gat wurä ciɛ gat dhuaal mi la kɔn rɛy tekädu la wi̱i̱ ji̱ ɣee duundu. No. Kɛ jɛn wut ɛ gääŋ kä jɛn la baŋ a näk. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na mi ci wut cɛ cop gua̱a̱r nath. A cɛ ti kɔn la̱t kɛ wuni ti kɔ̱kiɛn ciek kɛ gat nan cia dap a cɛ kɛ la̱t. Gat ɛmɔ a cɛ lɛ la gatdun yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ jiëëthkɛ. Cia lɛ ŋuɔ̱t kɛ mi läŋ yɛn Kuoth ɛ yɛn, yɛn nɛy diaal tin kɔn. Ya, cia lɛ ŋuɔ̱t kɛ mi liŋ yɛn Kuoth. A läŋ yɛn Kuoth kɛ kui̱dɛ kärɔ̱. Kɛ ɣöö gat mi ca dap ciek kɛ mɛ ta̱a̱ mɛn te mɛ ŋäc nyandɛ ɔ cikɛ ciɛ ma̱a̱ rɛt tɛ pal kɛ kui̱dɛ ni mëëdan ɛ cɛ pɛr yɛ kä Africa. Ɛn ɣöö bä jiɛn ɛ bä yiër ɛ ba ŋuɔ bä ben kui̱ yiër ben ɛ bek kɛ ŋäc cäŋ ɛ bä yiër thör de lat ɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɛn ɣöö riet ɛ la lar kɛ ɣöö nɛnɛ. Mi ca ji̱ bi leth ɛ ram mi di̱i̱t cɛ luny jɔk ɛ thuɔ̱k. Mi luni ɣöö jɛn cikɛ nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ ciɛ ma̱a̱ri kä mëë la̱t kɛ nɔmɔ. Ɛ nɛy diaal tɔ̱tɔ̱ ti la wiee tɔ ɛ min ca nɛn ɛ cä la̱t kɛ ɣöö ɣän ca ŋa̱c ɣöö ɣän gat kɛ rɛy gan kɔn go̱r kɛ dee tɛmɛ dee la̱t. The same kä gat dee cia dap. Mama yɛn ɛ baba a la puɔt cäŋ cɛ pɛn tetdɛ lɛɛr. Nɛy tin kɔn in lätdɛ kä ji̱ wei tin kɔn in cɔal kɛ nuäärä tin cia dap rɛydiɛn. La̱rä jɛ yiëë ɣöö kɛn ka palä kä ci Kuoth kɛ bi jak kɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ kɛ puɔl ɛ ba kuääriɛn. Ciɛ mucdiɛn ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ kɛ ɣöö bɛ waŋdiɛn lɛp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba roc ɛ nyaŋ no. Ɛ ɣöö ca wut ca yiɛn ciɛ jɛ lia̱a̱dɛn ca lar ɛ jɛ bɛ. Ɛ ɣöö ca wut ca tɔ̱ ca ciɛ jɛ lia̱a̱dɛn ca lar ɛ jɛ bɛ. Mun ni wee jɛ bɛ la lar jɛ nin wurɛ ciɛ jɛ lia̱a̱dɛ ba lɛ ni lar yɛ today. Cuarɛ pɛth ciɛ kɛ man gaŋ dieth. Ala gat inan cɛ leny cɛ jiɛn kä yɛ ciɛ gatdun. Wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col ɛn tɛmɛ kuɛ ɣöö ni ciöt wurɛ mi cɔal kɛ Ka̱a̱ŋ Col. Lakin jɛn ciɛ gatdun ɛ gat Jinub Sudan ɛ ciɛ gatdan bä kɔn nuääri. Kɛn Jinubin diaal tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ wur inan ɛ wee jɛn in dee na lätdɛ kä kɛn ci lɔcdiɛn ciɛ lɔc bar kɛ dhal kɛn ɛ Bor. Lɔc ɛn an gör kɛn ɣöö ba nyään ɛ gaat kɔn. Ciɛ lɔc Bar Kadhal kɛnɛ Bor. Mun ni wä jɛn ci Bor dee mɛ win kɛ jɛ kɛnɛ Bar Kadhali a ba ley ti kɔn ba kɛ nyääk kɛn. Kɛ ji̱ wec diaal ŋa̱c kɛ jɛ kɛnɛ ti kɔn kɛ leaders. That's why kua kä torture. Kua kä torture riŋ a gaat kɔn tin kɔn ɛn dual kɛ wä kɛn wä kɔn te tekä cikɛ bi wä kuäärä kä kua kä torture riŋ a gaat Bor kɛnɛ gaat Ja̱a̱ŋ ti ŋa̱c kɛ jɛ kɛnɛ cikɛ lose kä South Sudan. Liŋ kɛnɛ buɔ̱m buɔ̱m kɔn a jɛn kui̱ rɛ nɛn juɔc kä mämän. Liaŋ ŋä gɔaa ji̱n man puɔ̱t yɛn a gua̱n puɔ̱t a jɛn juɔc kä män män. Ŋän nyandɛ ɔ mɛ ŋän ciɛk a ŋän ram mi la cap ciɛ ŋän politician. Mɛ juɔc kɛ ŋä bä te gööli kɛ gaat kɛn täämɛ ɛ duŋ kä wä ca lar wä nuɔ̱ɔ̱ri a raan. Mëë ca jɔwdä liŋ a wä jɛn a puc dee te ni ram mi dee jɔwdä dee liŋ ca wä ɣee ca nɛ nyandɛ ɔ ca dɔɔn ca nɛ thok dee gä. Ca nɛ jɛ ca tap kɛ wä jɛn bɛ ruac ɛmɔ bɛ päl. Ɛn nɔ bä kä the same kä gat mi dɔ̱diɛn. Ci dee kua̱k gat mi ci ruëëc rɛy wec kä Jinub Sudan mi la riet. Kä riet ɛmɛ ca lar jɛn la ŋa̱c kä jɛ. Tiɛmɛ jɛ gɔaa ɣöö riet ɛ ci puɔ̱t ɛ lar mëëdan ca wä te ɣöö kɛ big rat kä South Sudan mi cam yio̱w. Kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ ba dɛr wi̱cdɛ yio̱w liɛth cam kɛ puɔ̱t. Cuɛ na jiɔ te ɣöö kɛ big rat ɛ big rat ɛ jɛn ɛ bä yɛ bä bul. Ɛ jɛn ɛ bul yɛ kä Nasir. Okay. Yɛn ɛ bul yɛ kä Nasir. Jinub Sudan ba cieny kä ni ti kɔn ba cieny kɛ gaatkun yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä te puɔ̱t rɛydiɛn. Puɔ̱t tɛ rɛydiɛn. Puɔ̱t kamɛ jɛ ji̱ wei. Yɛn dieth kɛ da̱a̱r rɛw diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Mama yɛn ɛ baba liɛŋ ɛnɛ mɛ ni gɔaa. Kamɛ jɛ ji̱ wei. Kä Kuoth cɛ ji̱ wei tin kɔn ɛ pal kɛ kui̱ puɔ̱t. Cɛ kɛ bi jakä wee kɛn ɛ bikɛ pëël. Cia dapɛ yɛn cɛ bä raar ji̱i̱dun ba laŋdun ɣöö i̱ bɛ tiek i̱di tiek dee ɣöö ba thiec. Cikɛ yɛn kärɔɔdun. Puɔ̱t mi wa wä lät kä duɔɔrɛ kɛn thilɛ wä Jinub. A lar yɛn i̱ gɔaa wä bɛ thil Jinub. Ɛ cäŋ ni mëëdan ɛ cua jɛ lar ɛ nuɔ̱ɔ̱r weu ti kɔn kɛ dhɔran kä Nasir. I̱ lɔ wä mɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn ɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛ wee ba gar i̱ ba kɛ nä kɛ thilɛ kɛ gat. Ti nɛy kɛ gat. Gat ɛ number 4 ɛ dan ɛ gat nɛn ti kɔn ɛ cɔal kɛ lɔw nuɔ̱ɔ̱r. Kä lɔw ti kɔn ɛ nɛn yɛn kɛn tɛmɛ mi ca liŋ kɛn ɛ yɛ li̱w puɔ̱t ɛ nan. Baba yɛn ɛ mama. Dee kä wä cuɔp lɛɛr. Dee kä wä cuɔp lɛɛr ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Dee mi di̱i̱t dee lat ɛ kɛn. Kä ci ca bi lɛl ɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ ja̱a̱ŋ a ba jakä bɛ pɛn guäthdɛ. So ŋän kamɛ ni ya̱a̱t ba i̱ dhɔ cuarɛ a pɛth ciek kɛ man gaŋ kuäär wec thimɛ näk jɛ. Kuäär Jinub Sudan thilɛ mi näk jɛ. Ɣöö ca lɛl i̱ kä ca lɛl i̱ thimɛ näk jɛ. Okay. Gat nan ɛ kuäär ɛ leader. An ba kɔn ruac kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Jinubin. Cɛ thok duël an bäl kɔn nuääri. Ci wun i̱ buɔɔr kɛnɛ wun i̱ Barkadhal cikɛ bi pa̱a̱th. Bakɛ ka̱m ley ti kɔn, tuni ti kɔn. Wur mi cɔal kɛ Mampal mëë kɛc cɛ ŋɛ dan ruacni tëë kɔn tëë latdɛ. Kɛnɛ yian kɛ jɛ kɛn. Ɛ kɛnɛ yian kɛ jɛ kɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ cɛ bi tuɔɔn ɣöö jɛn i̱ bi gaat ti kɔn i̱ bikɛ nyaa ba. Ŋän jiɔni yɛ palɛ lo̱ckun piny inɛ ti kɔn i̱ cɔal kɛ dieth i̱ cia gaat ti cia kɛ dap. Kamɛ kɛ ji̱kiɛn. So ti̱ti̱ kɛn kɔn bä nyɔk kɛ mi luɔyɛ raar kɛ ɣän ca liŋ a wa diɛɛr yɛn dieth da̱r rɛw tɔ̱tɔ̱. Dee ben kä yɛ kä dee ruac kɛ yɛn i̱ pal. Dieu yɛn ɛ puc ɣöö ruac lat kɛ. I̱ dɔ̱ŋ tɛɛkɛ mi ci tuɔɔk kä puɔ̱t. Lakin puɔ̱t ba rat dee diɛn bi kɔn li̱w ni rat dee diɛn. A gɛr yɛn dieth kɛ dee kɔn i̱ cia dap. So jɛn an a go̱r a bä lar kɔn na mɔ kä jɛn a bä ŋuɔ̱n i̱ riet kä jiök gaat bɔr cäär ɣöö thilɛ mi cɔal i̱ loc na kä käny cam nɔ. Cia bä loc kä käny cam. Bä liɛn kä kuɔn cam. Ca ya bä dɔp. A ya bä dɔp. Ala wee jɛn ca ya bä dɔp. Go̱r kɔ ba dem nyaaŋ. Dem nyaaŋ in tekɛ kɛ bɛ puɔt. Kä bia dep rɔ yian piny kɔ rɔ bum ni guɔpdɛ. Bum ni guɔpdɛ mi ci wä tekɛ dep rɔ. Ca la gua mɔ ca ya put. So bia dep rɔ bia yian piny. Ti̱ti̱ kɛn bek kɛ ŋa̱raar bä rɔ ku ga̱raar bä yɛ nyɔ jiɛ once again i̱ diaal kɔn i̱ ciaŋ guiy kɛn Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn diaal gaŋɛ banɛ wä län ni lä wä wä ba ni diaal kɔn bä kɛ ma ciɛ ni bä Kuoth yɛ boss an bä yɛ nyɔ kɛ jiɛ once again happy Sunday kɛn i̱ diaal kɔn rɛ diaal Kuɔth. Mani ni te ci pal pan Kuoth malä ku te kɛɛl yɛ, bye for now banɛ jiɛ.